Bak onun yanında insan da vardır. İnsan da vardır burada. Sürekli. Hadi. Makas. Makas beyler. Makas. Makas. Aslanım Keserle benim. alıver yavaş yavaş. Alıyoruz parmağımızla alıyoruz onu. Al. Şurayı deşelim. Dur. Aç al makasla. Aç abi. Aç. Dur. Bekle. Bastırma üstüne. Bastırmıyor. Ha, bas. Girdi mi? Girdi. Bas. Bas. Bas şuna. Bas. Aynen şeyde dikkat. Bayılacağınız. Bas. Hadi. Bismillah. Al. Hadi. Geliyor, Dur oğlum. Yavaş. Dur. Yavaş. Dur. Altını al keserle. Başkan tut şunu. Ayağının altını keserle çek biraz. Keserle çek. Zarar vermeyin. Altını boşaltalım abi, rahatlatalım altını. Dur şöyle. Tamam. Bak ha. Alttan. Allah. Bir tane burada cam var. Tamam. Cam mı? Masa. Masa mıymış? Şöyle deşelim. Al şunu çek. Şu ver. Altına gelmesin. Dur. Tamam. Şu oraya basmayın. Oradan çekil. Oradan çekil abi. Şöyle çekil. Şu demiri de bükelim. Şurayı da aşırı. Ha, altını şey yapalım. Hadi. Dur abi şurada fayans mı? Hadi. Bülent abinin köpeği istersen kardeşim. Bekle. Şu taşı Ayağını da çıkarmamız lazım. atlatacağım. Köpeğin ayağını da atlatacağım. Şurayı da Aynen, alıver. oraya alalım, Şu dur. kısmı bak. Şu kısmı da alıver. Yukarıdan geliyor. Allah şimdi kendini zorladığı zaman. Blok basıyor mu acaba? Yok vermiyorum atışıyorum. Buraya alacağım. Başkan. Hayvanın köpeğini tut. Bismillahirrahmanirrahim. Hayvanın şu kafanı tutun. Tamam ben kapatayım. Sakin abi çekme. Bismillah. Evet aynen. Bu bölgede boşluk var. Bak burada da müdahale edelim. Abi dur. Abi şunu çekelim. Değilmiş köpek. Abi şunu çekelim. Bir dakika. Yok köpek sesiymiş gari. Bağıran çığlık deyince. Ha çığlık Buradan köpek. çeksenize şu. Onu. Tamam ellerine. Abi. Şu taşı alacağız. Bak şu taşı alacağız. Şurayı bir temizleyelim. Dur, şu taşı alalım. Tut onu şunu alayım Ha, ben şu bir dakika. taşı da alalım. Hadi. Ben de tutacağım. Hadi. Hadi Allah. Kayma altına abi. Tamam. Gel. Bir falan vardı ya. Hadi aynı devam edelim abi. Hadi devam. Köpeğe devam edelim. Ağır ağır. Tamam. Köpeğin sahibi burada. Nereye gitti o? Şuradan sadece şuraya ileriye geç. I'll take the thumb. Are you kidding me? Wow.
Was that so close to working as well? Hughes gets it over. Great defense from USA. And Ecuador thought they were celebrating a point already. Can they clean it up here? This will be a real chance, Ghana begging, if they don't find the point. This is remarkable defense from Hughes. Absolutely scrambling. Can she find the point? She finds the finish.